ahora lo que estoy usando son dos lápices para base. Este es el Jumbo Pencil en color gold y el otro, el verdecito que me voy a poner en la otra parte del párpado, va a ser el color Rocky Mountain en verde. So I'm just putting a base on half of my eye and I'm using two colors. I'm using the Rocky Mountain Green and the gold from NYX Jumbo Pencil. And I usually shape how I want it to go and make like a crease, and then I will apply the pigments slowly. That way you have no falls. Ahora voy a estar aplicando los colores del pigmento, pero antes me voy a poner la base blanca en la parte de arriba. Before I apply the colors, I'm gonna put the base on the top part, and this is the NYX base. And the reason why I'm using the brush is just easier for me. Y estoy usando la brochita porque se me hace más fácil. Los colores que estoy usando son colores nuevos, todavía no han salido, son parte de la colección de Navidad. Y este se llama Premonition. Es un verdecito con destellos brillosos hermosos. This is Premonition. I love this pigment. These two colors will be part of the Christmas collection. Y lo estoy aplicando con una brocha de eyeshadow de Sigma. And I'm using Sigma brushes. Como tiene bling bling, este verde me encanta. Pueden dejárselo así en la parte de arriba o pueden difuminarlo. Yo voy a poner foto como se ve así y voy a poner foto como se ve difuminado. You can leave it as it is or you can just go ahead and blend the top part. I will be putting pictures for both. And now here we're gonna grab this new color too. It's called Gold Digger and we're gonna put it on the inside of our eyelid. Este color se llama Gold Digger, también es nuevo, parte de la colección de Navidad y lo vamos a aplicar en la parte de dentro del párpado. También en la parte de abajo. Y lo estoy aplicando con una brocha de Sigma también, pero esta es un poquito más grande que en la otra. This is also a Sigma brush and it's just a little bit wider than the other. And try to blend in those two colors together by overlapping the gold into the green. Ahora lo que estamos haciendo es pasando el amarillito por encima un poco del verde para que se vaya difuminando. Y con una brocha sin color de difuminar, vamos a estar difuminando. This is a blending brush and we're just gonna blend that in. The brush has nothing in it. It was a clean brush. Y ahora estamos cogiendo el Snow White. Y lo vamos a aplicar en la parte de arriba, abajo de la ceja para iluminar y también en la parte lagrimal. Now I'm just using this Snow White and I'm just going to highlight under the eyebrow and also near the tear duct. Y aquí es donde deben difuminar, se van a difuminar la parte de arriba, yo no lo voy a hacer. This is the part where you want to blend in the white and the green if you're gonna blend in those colors, but I'm not gonna do it. Con el color verde mismo de la base lo vamos a aplicar en el lagrimal. Now we're gonna apply this in our waterline, and this is the Jumbo Pencil in green that we apply as base.
Now with the gold, we're gonna line the bottom lid and we're gonna apply some of that gold digger all over the bottom lid on top of the base. Arriba de la base que estamos aplicando, vamos a aplicar el color Gold Digger, que es el doradito, y lo vamos a aplicar en todo, en toda la parte donde pusimos la base. Este es el color. This is the color. And we're using a pencil brush, and this pencil brush is from BH Cosmetics. Esta brochita tipo lápiz es de BH Cosmetics. Y es bien firme, se hace bien fácil aplicarlo. It's so firm, it's so easy to apply. We're just gonna draw the eyeliner any way you want to. I went and I tried to do the thick dramatic eyeliner cat eye look. Puedes aplicar el delineador como te guste, pero me atreví de hacer el delineador tipo gato un poco dramático y bien grueso. Eso. Ahora vamos a poner pestañas. So after putting the eyelashes, we're gonna put this semi-nude color gloss, and the look is all done. Thank you for watching, and I'll see you next time. Ya que terminamos, ponemos las pestañas, ya el look está hecho. Nos ponemos un poquito de gloss color nude y ya terminamos el look. Muchas gracias por ver este su canal y nos vemos en la próxima. Chao.